ก็ช่วยทำงานอย่างไร สเต็ปแรกนะคะ คือการขับของเสีย สารพิษ สารตกค้างในร่างกาย ตั้งแต่หัวจรดเท้าทั่วร่างกายออกนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาตรงจุดๆไหนของร่างกายนะคะ กัวชัวจะเข้าไปล้าง ไปทำความสะอาด ต้นตอหรือว่าสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ เรื้อรังต่างๆในร่างกายนะคะ ให้ถูกขับออกจากร่างกายค่ะ สเต็ปที่สองนะคะ คือการปรับสมดุลและอุณหภูมิในร่างกายนะคะ ให้อยู่ในสภาวะที่เป็นกลาง ให้พอเหมาะ ไม่ให้ร่างกายร้อนจนเกินไป หรือว่าเย็นจนเกินไป และสเต็ปสุดท้ายนะคะ ก็คือการฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายนะคะ เซลล์ที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเนื้องอก ซีสต์ หรือว่าประจำเดือนเก่าที่ตกค้างในร่างกายนะคะ สิ่งเหล่านี้จะถูกขับออกจากร่างกายนะคะ จะทำให้เลือดดี จะทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดดี เลือดสะอาดนะคะ ก็จะส่งผลให้เรามีผิวที่เปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็สุขภาพของร่างกายของเราดีนะคะ ถ้าข้างในเราดีจะส่งผลให้ภายนอกดีตามธรรมชาติของมันเองค่ะ Tiag tiag li ntag, es hnub no koj mus kuaj thaj maum los? Hnub no lawv teem ua thib 17 no kuv mus ces kuv yeej ntshai hais tias tsam lawv yeej hais tias kuv mas tshuav 2% xwb kuv lub raum tuag no yom, es ntshav xwb no. Ces lawv thiaj rau xaim rau ces kuv los ces kuv hu kuab cag ces kuab cag hnub vas thib 4 kuv hu ces vas thib 6 kuab cag xa tuaj txog ces kuv rau rau siab haus nruab hnub hmo ntuj ib si kuv muab cov ntawd ua dej haus xwb yom. Ces yeej haus yeej haus thiab yeej ntshawb ces kuv hu koj ces koj qhia kuv ntshaw ces kuv ib hnub kuv ntshaw ob lwm ob lwm ob lwm yom. Thiab tsau tes tsau taw ces hnub no kuv mus ces nws mam hais tias ua cas yuav zoo sai rov qab los li qub tiag tiag li, rov qab los pom kas tis li qub lawm na yom. Ua, tshaj plaws yom. Ne, tshaj plaws li, rau koj zoo siab heev li os noob. Kuv ntshai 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 hais tias tsam mus lawv hais phem phem no tab sis mas pais na lawv hais ces kuv yeej tias kom lawv qhia ncaj ncaj yom, yog hais tias tsis zoo los lawv hais kuv tham cai thiaj li, yog hais tias zoo no los lawv qhia kuv, kuv thiaj zoo siab no ces nws yeej tias rov qab fwb tua los zoo li qub kiag li, pom kas tis li qub lawm tiam sis tshuav ob lub pob zeb ces vas thib 1 no lawv nab kuv rov qab mus x-ray computer kom paub hais tias ob lub pob zeb yuav muab tsoo los yuav ua li cas na yom. Ho yog lub raum ces zoo rov qab los li qub lawm, hnub ib twb yuav tshuav lim ntshav xwb cas ho yuav zoo sai tag npaum li no na. Tau tsawg hnub xwb ne yom, thaum ntawd koj haus los na tau, puas tau tau ob vas thiv? Tsis tau, tau 11 hnub xwb yom, zoo sai tiag. Lub raum 2%. Nag maum ngoo tas li puas yog? Kuv nrog koj zoo siab tshaj plaws li os, ua leej niam tsaug os. Tau koj tham tag ces kuv tsis nyuaj siab kiag li os, kuv tias thaum kawg kuv nyuaj siab kuv xav thiab koj cov lus tias kav liam niam laus hais rau kuv tias txhob nyuaj siab xwb, luag ntxhi hais tias li no xwb yuav pab tau yuav. Es paub nkawd lawm thiab muaj tus kub tshuaj ces luag ntxhi zoo siab hlob ces kuv ua yam li koj hais yom, tiam sis kuv rau rau siab haus tej hmo mas kuv pw ib hmo mas kuv tseem sawv los haus peb lwm os thiab kaj ntug. Ho tej hmo kuv haus ob lwm. Ces nruab hnub ces kuv tsis paub tias tsawg lwm li na, kuv nqhis dej thaum twg ces kuv haus, kuv nqhis thaum twg kuv haus thiab kuv ntshaw yam neb hais ces kuv rau rau siab ua li ntawd na, cas hnub no kuv mus lawv tias rov qab zoo los li qub lawm no mas kuv zoo siab tias kuv tsis tau lim ntshav no yom. Tshaj plaws yom. Nrog koj zoo siab tiag tiag. Ua cas yuav zoo sai tas npaum li, koj siv dab tsi na yom? Es yuav pheej tua rov qab tau los zoo li qub, pom kas tis li qub li, ho ntshav los zoo lawm no yom. Ho lub raum los rov qab los zoo li qub li, tsuas yog muaj ob lub pob zeb nyob hauv lawm xwb, ho ob lub raum rov qab los zoo li qub. Tam sim no nws tseem o me ntsis yom, nws tseem o me ntsis, lub raum tseem npuas me ntsis, yog qhov npuas no ces yog lub pob zeb tseem nyob hauv na ces lub raum tseem o xwb ho. Tam ces kuj tuaj pom kas tis li qub li no yom. Kuv zoo siab kuv hu rau neb hais tias tshaj plaws li yom. Kuv mus na lawv ho hais zoo rau kuv thiab ua neb tsaug los. Tsis ua cas, nrog koj zoo siab tshaj plaws li os. Koj twb nqa tuaj ntawm ko ne yom? Es koj txhais ko taw ntawd koj mob tau thaum es koj tuag tes tuag taw ntawd koj mob tau hov ntev os? Koj mob tuag tes tuag taw tau hov ntev? Mob tau 17 xyoo los? Koj haus tas tsawg pob os cov kuab tshuaj daj ko na? 10 ntau pob puas yog? Ces tam sim no ces zoo hlo los ua tau noj haus los? Ua tau noj ces nqus nqus khwb khwb pes tsawg tau pes tsawg lawm los zoo zoo siab, tab tsis muaj xov tooj hu txog lub tham koj nco nco koj li os. Nrog koj zoo siab os na, zoo siab hnub no koj tseem tau hu tuaj rau qhia kuv os, nrog koj zoo siab na. Haus los? Plaub hau tsis hle. Hle ib pawg tsaug hu li yus mob maj leej os, tab sis mas ob hnub no ces hle los hle peb plaub txoj xwb ces koj tseem, yus sawv los yus ntsis plaub hau los plaub hau ntsis hle ib yam li txhua zaus, zuag tau ib tsuag tsuag los lawm. Ua yog, zoo heev yog. Thiab koj lub ntsej muag hiav hiav ntawd cov hiav ntawd pawv tas lawm thiab? Hiav ploj tas os, kuv lub ntsej muag hiav dub nciab ob kab ntawm khu thiab ntawm yus daim txi ncauj na es nkawd tuaj hwj txwv ntawd na dub nciab li os, tab sis mas ob hnub no nws ploj lawm ntau, nws tsis muaj li ntawd. Ua, nrog koj zoo siab heev yog koj nyuam qhuav. Es lawv twb nug kuv tias, lawv hais tias nyab es cas koj hiav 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 dub nciab tas lub koj zoo ko lawm, kuv tias kuv siv tsis tau sis mas kuv haus txha xwb, kuv yeej tsis haus tej tsis thav tsis li, kuv haus txha nkaus xwb ces kuv tsis zoo no. Tshaj plaws yog, haus twb tsis tau tas ib pob los? Haus tsis tau tas ib pob, haus tas ib ntsab sis mas kuv tsis haus dej li os, kuv haus txha nkaus xwb. Ib hnub koj haus tsawg khob no? Koj haus pob daj daj. Au los haus tas mas xwb yom, xav. Tshaj plaws yom, zoo kawg na, nrog koj txaus siab na. Haus tas thiab kuv coj khaub ncaws na, niam laus kuv hais, kuv yeej hais tas ntxaj yus poj niam yom tias yus coj khaub ncaws mas tsw tsw phem tsw tsw nkaus ib yam li lawv hais tsw tsw qaib tuag. Koj mus qhov hub na tej no tsw tsw phem ces koj yeej xav pauv daim ntaub tshiab os, tam sim no mas tsw tsw tsw, seb kuv haus kuv coj khaub ncaws ob zaug ua ntej mas dub nciab os, tsw phem na, dhau plaws ob zaug ntawd los coj khaub ncaws tshiab os, nws mej tsw phem yam qub. Tsw tsw yom, lub cev huv ces zoo koj.